Aphrangsi neli arnam aphan akero pilo. Laso aphi neli kedamtang neli sopo 2025 September, April 10 tarik aningve keso cholonglok pen neli kesung thektik ahut ilitum kachinghon nei, ilitum asar EM Richard Tokbi. Alangli neliphan, neli thang kalidet sitame alangli arnam aphan lang pen suri phlikep ra pho an neliphan nangkerapdun, neli alangliphan rap nai thekthe sitame alangli along arnam rime paduna. Neliphan nangkerap lake alangli arnam aphan kachini jongsi neliphan nangraplo, ning arongpiklo, lapen alangli poriyal aphan nelitum hemtum pen ning aklong pen chorolo. Anparta kali nelitum ladak Jorhat chiklo jonni sosi an se chelangdet pen dak pen ko Guwahati dam nangji pusi. Puthot neli ilitum kachinghon nei CEM Tuliram Ronghang ta neli kerap chiningrilo. Alangli tame suri ingkoi an neliphan nangrapdunlo. Tame neli laso ahut dak Guwahati pen ako neli Jorhat chevangthu ahut anke kesung thektiklo, neli tangka thangta avarsai ave sitame ongdung Duarbagori akorte ingjir atum, Duarbagori arat atum penang an beha bepar keklem atum pen chenglok, lapen leader atum pen chenglok, neliphan ongdung atum nangcherapdunlo. Neli amen pu nangji apotlo, mate amen parno nangji pen komat abang ko-an si nangpi ma neli parno nangji apotlo. Sitame arnam chinilo, la kadokave arnam alangtum along hirjume pidun nang. Lapen town committee pen sitame BDC town committee chairman Morsing Terang pen chenglok, kadokave pen neliphan suri kep tangka neliphan nangrapdunlo. Alanglitum aphan ta neli chorokpiklo. Alanglitum neliphan thang kalidet aphan ta neliphan nangkerapdun apot. Anparta kali ilitum sarlo mate rat asai klembang Tarjan Terang, alangli nivet ta neliphan suri kre-kethom neliphan nangpidun. Ta penang aphan ke neli amen parno nangkokpo mate neli parno neta chekhang-e, athe ilitum sar soil department o Sanjoy Gogoi ta neliphan suri thomkep nangpidun. Lapen beha klembang Rensing Rongphar sitame neliphan suri throk nangpidun. Lever Terang ta suri throk neliphan nangpidun. Lasonsi Huring Ingti, Khoralem chairman sitame neliphan suri throk nangpidun. Lapen Rajan Ingti sitame Diring along ta suri phli nangpidun. Lapen Koida Timung dak forest ranger tame neliphan nangpidun suri throk an. Lason angthaksi DO, Kohora DO sitame neliphan nangpidun suri throk an. Lapen block BDO Morsing Timung sitame neliphan suri pho nangpidun. Lason ta ongdung ta neliphan nangpidunlo. Lake neliphan le nangkerap arnam aphan kelang pen neliphan nangkerapdunpo, alangtum aphan suri suri nening klong pen alangtum aphan chorolo. Lapen anparta neli halaso ahut neli sopo keso pen ajok neli hem kiti, aphrang ke scooty dolo, nahok kedam kevang aphan sitame kesodet, neli sopo keso pen ajok scooty ta chiklo jonthom neli installment chipi ma ave, amatsi latum company atum vang amatsi pondetlo. Sita neli ke penang an ningkan kep social media along mate therkar along keklemdun. Tame laso non ke news pini neli ke-en aphan ta neli kedam kesiksak do. Lasi news pidang ke neli kesoda kedun kedamji aphan ta avarsai avedetlo. Lasonsi non kevangji lang neli kopisi keklempo ma neli thang isi deton, anparta neli hem hala paghor ta chikim-et pen sitame neli ting chenam thekthe, nangli nanglang tame adim. Ating chenam ahut abang neli sopo keso pen ajok neli chenam thekdetlo. Ta non lahai kadokave neli ning chethe do. Athe non labangso so kemedet lake neli kadokave don rap, anparta ilitum EM Richard Tokbi alanglitum jongsi nangrap unde asonte neli so keso se chelang aphan sungve. Tame alanglitum neliphan le kerap kali, arnam aphan kelang pen neli thang kalidet aphan ta ongdung nangkerapdun pon, neli ning aklong pen itum ahemtum pen alangtum aphan, alangliphan ta neli chorokpiklo. Lapen anparta ilitum CEM sir Tuliram Ronghang aphan ta neli chorokpiklo. Lasi la neliphan nangkerap, nangcherap nangchetudun korte Duarbagori arat do-an aphan neli ning aklong pen alangtum aphan chorolo, kardom. Asor neli ning the do, athe neli non neli hem nangli mo thek ponlongpo, neli hem nangli lang tame. Neli kedam abang aphan ahok lo tema. Scooty aphrang ke dokok pen non kavedet. Penang adim ke non news pini neli anai ta ikeng pen dam un-e. Tame neli ongdung news lasi non pidun thekthedet, kedun thekthedet ke lalo. Mei meeting le kedun thekthedet ke lalo. Anke non along ke ikeng pen kedam akai kali, sager pen kedam akai kali, amatsi asap siksak do. Lapen hem sitame ting ave pen neli nangthanlo, lasi ning thelo neli EM Richard Tokbi lapen anparta CEM Tuliram Ronghang, alanglitum kedamtang nangkerap ason nangthak non ta Arnam aphan lang pen nephan nangrapji. Lapen ning chethelo, alanglitum nangrappo pen nangraptha pusi neli ahin pen ta chiningrilo. Lapen neli halaso ahut si kechelang ahut apreng 30,000 so chelang neli non interest pen en ho chitui. Lahai sitame neli methang thekthelo, jongsi alanglitum pen neliphan nangrap te neli chitu thekpo, nang jongsi nangrap thekthedet pulote neli kesung ke non ko-ansi aphrang kesung ma an thakthak si ako lahai interest chitui aphan ta kematha kesunglo. Ta ning the ilitum asar si Tuliram Ronghang nangrapji. Lapen anparta Richard Tokbi ilitum asar lo, alangli sitame kaike ta neliphan chot kali. Alangli ajat aphi apor ahut aprak kesung keduk ahut tame alangli kerap neli ahin pen ta arjulongver, alangli rap nambom. Lapen mami aphan kom chot tahai, mami abang ke bat chot tahai, ta neliphan ke suri phlikep ra pho an neliphan nangrap nanglo. Amut le nangpi kali. Neli kenangji ahut an ke alangli nangpinbomlo, neli non ason aphan dorkar sar pulote nangpidunpo. La-an aphan nangji sar pulote nangpidunpo. Lasi kadokave mata neli ning the, alangli kerap nambom. Lahelo neli keningje thai, alangli hem photo lang thai pon tame, lang pon tame.